Plastic Potlam khak nattana Makhal Khudingmakki Sijinaba Loiraba Potlam sing Mapham Chana Loisinnaba meeyam shanna awareness piba Mathou Tai haina Eco-Network Manipur maikeidagi phongdorakli Hiramasiga Mari Lenana Eco-Network Manipur President Sintangamba Laishramna Hai Eco-Network Manipur na mahusagi fibam kanaba amadi lu nanba lamdam ama ohenaba wakhalonda free garbage zero waste mission asi chatadun lakpani mission asigi saruk ama oina chatharakiba hairok wangjeng river rejuvenation campaign gi manum chana turel asi sengdokpada amadi lekai dagi self help groups singna khonggalakpa plastic ki bottle sing yauna plastic potlam sing sell onthoknaba Tararak subo oina tentha marong banda leiba asok traders na sinkhrei lamdam asigi mafam kyada maru oina efal gi mafam kyada amod akai sing meeyam na mafam chada na langthokliba asi thingnaba mari leinaba lenga ki department singna yengsen haningi meeyam na chayol gi thagi garbage collection lakpada amod akai sing mafam chana thambiu plastic ki potlam sing mai thadokpadagi thoklakpa hakchang sokningai oiraba maikhu aduna cancer fawba nahalaknaba machak oiribani haibase ayamana khangnarabasu mai thabagi hainabi asi adumak chathanari masi yari makai thadokpiu masigi mahutta mafam chana plastic sing adu thambiraga kanaba hiramda season minute lenga khaktana luba nanba amadi mahusagi fipam kanbagi khongjang mai pakna pangthokpa ngamloi isa dagi hogduna aina ngamjaba ongda amon akai mafam chana thamduna lu nanba lamdam ama oheminasi haina mahakna makha takhi mapung akangba haiba tare koi mapang oinadi madu khomjilaga nalhananabagi mai thadokibadi ai mai thadokhrabani madu gas oina mu koi nuksita dilakana cancer na hananaba tongan laina layong kya ama oira hananaba hen maduna khudong thiba ohenbe aba thiba mama lakadabanina mai thadokpiganu polam khudima mafam chana plastic ki polam khudima mafam chana thambiu sakum dagi tholakpa polam sing mafam chana thambiu angang gi hagis phawba rupi gi sanitary napkin phawba da stay free phawba da manana thambiragadi madu ikhoina lakhachara kanda mafam chana loishinnaba madi kana bai tamna sinaba yabra madu yenganaba loina repair plastic sing haibadi kukure les haibana chingba sigi achapot mapu sing so fajana thambiba taragadi koi tongan ba laitengi polam sing bag saba sina sing mathau sing loina paikhat pa yai hariba mayam si miyam na khangbira kanda koi lu nan mada lenga khaktana tawbu nataba akoi isa gi jo thodang du chap chana lawra kanda koi khudimak lu nan ma lamdam ma oila kanda saphaba koi gi hingbada yamna nungai ba male mamsu ohem da koi khudimak ge thodang du lominera